Занҭариа Аслан Асҭамыр-иԥа. Бзиара шәымаз, ахәаԥшыҩцәа, шәхаҵкы, игәнышәкыл абри ахьӡ, Занҭариа Аслан. Бзиара шәымаз. Бзиара убааит. Сахьазны раԥхьаӡа акәны ҳазлацәажәо еилыркаарц азыҳәа жәеинраалак уаҳзаԥхьар сҭахуп, уара иутәу. Ус азин сышәҭозар, иазыӡырҩша зықәшәазеи, аха ҳалагазар шьҭа. Ихьӡыдоуп абжьааԥны ажәеинраала ахасҭаӡом, аха нас иара аҵакы цәырнагозар издыруада. Изызку илыхьӡынҩалан. Мап, сара быстәны бышԥазбо, ус шԥабасҳәо? Мамзаргьы сыҩны быҩнаскуа, ус шԥабасҳәо? Ахьы иалхзаргьы сцәанырра ашаха, бнапы иахасҵома, ус шԥабасҳәо? Џьара амҩа уананхала, издыруа уеиҳәап, џьара аҵлақәа рыбжьара, издыруа уеиҳәап, ҵыск ҿнаҭуеит, иҳәоит уи иашәа, убас мацароуп ба бшызбо, издыруа уеиҳәап. Ақәа нкаҭәаанӡа ажәҩан шыцқьоу, убас бысхәыцуеит, шьыжьтәи аӡаӡа цәыкәбар шыцқьоу, убас бысхәыцуеит, мрагылара зегьы ишырзеиԥшу, аӡәгьы итәымкәа, убас бысхәыцуеит. Мап, сара саиааирым амца, сгәы нҭыблаа иагоит, банызымбои сызцәырҵуа ахьаа, сгәы нҭыблаа иагоит. Сгәы зырхьаша бараӡәк боуп иҟоу, аха мап, сара быстәыстәрым, сгәы нҭыблаа ибгоит. Аслан, уара уабантәиааи, уабанхоз, уабаии? Аҟәа сиит, Аҟәа саланхоит, арагь сажәыр акәхап. Уаби уаб иашьеи сара ибзиаӡаны исдыруан, уара ишԥаудыруеи, иҩуазма дара? Аԥсуа ҭаацәараҿы ишаԥҵоу еиԥш, аха жәытәнатә аахыс рацәак абри ахәыҷы данырааӡо, цәажәарала ишышьҭырхыз еиԥш, цәажәара цәала ҳрааӡаӡомызт, нас ак иҩуазаргьы, иҩуазҭгьы исыздырӡом. Хымԥада ак имҩыкәа ишимуаз сгәы иаанагоит, аха иаҳаимырбаӡеит, аӡбахәгьы иаҳаимҳәаӡеит, амала аӡәы иҳәаны, аӡәы иҳәаны саҟынӡагьы иааит, абри иудыруа, уабгьы ажәеинраалақәа иҩуан ҳәа рҳәоит, аха. Иашан, уара уанду Раиса Мҷыԥҳа, уи анырра ҳәа акыр улҭама? Иҭганы сазымхәыцӡацызт, аха абри схы ахьынӡасгәалашәо, абыржә еиԥш сыла ихгылоуп ашьыжь, ҳхәыҷны зынӡа ҳассаны, ҳааҿыхеит, ҳаҩны ҳанду лахь ҳцон, саҳәшьеи сареи, лиарҭа ҳнылатәаны, уажәы аабыкьагь сазхәыцуан абри, иаҳҳәап, Нарҭаа рҭоурыхқәа ракәу, алакәқәа ракәу, аӡәы изеиҭаҳәара саҿуп, сазааҭгылан, иабантәи здыруеи, сшамыԥхьац, Саргьы уи интерес исыман иахьынтәиааугоз. Самыԥхьаӡац, аха иабантәи здыруеи, нас сазхәыцын, уи уара, абри ҳанду иаҳзеиҭалҳәаз, абрахь, ҳхәыҷнатә аахыс исгәалашәақәа сшьақәнаргылеит абри ажәа абзиабара сызцәырнагеит ҳәа сҳәар сылшоит. Аха сара агәра згаӡом, уара Нарҭаа репос умыԥхьаӡац ҳәа, избанзар, насгьы афольклор, аҿаԥыцтә рҿиамҭа, апоезиатә рҿиамҭа, избанзар, уаҟа ирацәаны исԥылоит абри интересны ажәақәа, ана ицәырҵуеит, ара ицәырҵуеит, уи акы уамыԥхьаӡкәа ҟалаӡом. Уи нас, хымԥада, хәыҷык ианса, са сышԥамыԥхьеи, хымԥада, аха нас ҿыц ԥхьараӡамызт, абри. Аҳа, еилыскааит, еилыскааит. Уара уан Дкәыҵниаԥҳа, усоума? Аиеи, уан лганахьала иҟоузеи, ашәҟәыҩҩцәа аума? Уахьгьы аӡә дҳаман, аиеи. Дарбану? Сан лабду, Алиоша Лашәриа ҳәа иҟаз жәлар поет иакәын. Алықьса Лашәриа уицкароуп. Зегьы еицыхәмарны, еилаланы, абри нахьхьи ҩ-ӡык еилаланы арахь ишааиуа еиԥш, исҭаху-исҭахым ажәахь снанагеит. Аслан, иуасҳәарц исҭаху, сара, нас, аҿарацәа зегьы даара срызҿлымҳауп. Зегьы интересқәоуп, наҟ-наҟ ашәҟәыҩҩра зҭахымхогьы динтересуп сара сзыҳәан даара. Уара уҿы аԥсуа бызшәа убас иҟоуп. Сара издыруеит, даараӡа апоетцәа дуқәа ҳамоуп ҳара, убарҭ рҿы иҟоуп абри аԥсшәа, нас, ақалақь иалиааз, аԥсшәа нагӡаны ирзымдыруа, аха убыс инҭырҳәацаны иахьырзымдыруаз еиҳагьы философиатә ҵак аунагьы иҟалеит. Уара абри аԥсшәа акала иурхәмаруеит, ажәа иурхәмаруеит, иара акәӡам, акалашәа иуцааиуеит, исмаҳац, исымҳәац, убыс иҟалар ауеит ҳәа сыззымхәыцыз, аха иара абызшәа ибзиан иаднакыло ажәақәа, ацәаҳәақәа иумоуп. Урҭ уара иухәыцуоу, рхала иааиуоу? Ԥсышәала сыҩуеит ҳәа акәӡам ишыҟоу, ишызбо сара, сара абызшәа ахаҭа самыруган самоу. Насгьы, ишышәҳәаз еиԥш, аԥсшәа ҳҳәон ҳхәыҷнатә аахыс, аха нас ашкол акәу, анаҩсан ҳҵара акәу, аурысшәахь ҳаиасит, нас абжеиҳара реиԥш. Нас сазааҭгылан шьҭахьҟа схәыцт, уара, аԥсшәагь сымдыруеи, сҳәеит. Убри нахыс ҿыцны аҵара салагеит уҳәар ауеит. Иашан. Аха шьҭа нас сықәрагьы рацәак ишаамгьы сыхцәышлахьан, аашьарагь сызцәырҵхьеит. Уажәы ахәыҷы дшаԥхьарц шилшоз еиԥш, сналаҳан ашәҟәы аԥхьара сацәаашьеит, егьысҭахымхеит џьара-џьара, аха убри ахырҟьаны зны-зынла абри агхақәа ракәу, агха акәымкәа, сдырра ахьазымхо, абри урҭгьы ыҟоуп, цәаныррала, ҳәарада. Хымԥада издыруеит, иҭнҭыркәкәаны издыруеит сызҳәом. Абри цәаныррала абри иара абызшәа аус шауа еилкааны, абри ажәа еилаҳҵар ирылҵуа ҳәа сахәаԥшыр, гәасҭара сылшоит. Зны-зынла ицәгьамкәа иалҵуеит, аха абжьааԥны убыс акы анысыҩуа, нас сҩызцәа ракәу, сеиҳабцәа ракәу ианысырбо, уара, ари ԥсышәаӡам, ԥсышәала ус уҳәар ҟалаӡом, уара ишԥам, уи ажәа грамматикала еицааиуеит, исҳәарц исҭахыз еилысымкаауеи сҳәа. Уи уа уоуп уара еилызкаауа, аха иаԥхьаӡо шәази. Мамоу, ус џьара-џьара нас иалымҵызшәа ахьызбогьы ауп, аха џьара-џьара даара абри абызшәа ахала аԥсы ҭаны, уара иуҳәан еиԥш, иара ахала уеикәанаргьежьаауа, иара иаҭаху унарҳәо иахьау аҭыԥқәа убырҭ зегь реиҳа сеигәырӷьоит сара. Даҽакы уаҳзаԥхьар ҟалома убри азыҳәа? Ари узыԥхьаз ажәеинраалаҿы урҭ ҩызцәа аҭыԥқәа нас абызшәа аганахьала иаҟаӡамызт, иара ахаҭа ажәеинраала алагашьеи, анҵәашьеи, аҿиашьеи даараӡа интересуп, уа ацәырҵра хәыҷқәа амоуп иара, аха уажәы иуасҳәар сҭахуп, абра шьыжьтәи ақәа нкаҭәаанӡа ажәҩан шыцқьоу убас сбызхәыцуеит, иаҳҳәап, ахьы иалхзаргьы сцәанырра ашаха бнапы иахасҵома, мамзаргьы сара быстәысҵарым, са быстәхар, нас сыббылуеит ҳәа, нас анҵәашьа даараӡа интересуп, аԥсуа хаҵа ииҳәашагьы, иимҳәашагьы аҳәашьа уақәшәоит. Убри даараӡа исгәаԥхеит. Даҽакы уаҳзаԥхьар. Аԥсуа хаҵа иимҳәаша зегьы еиқәуԥхьаӡар зынӡа ажәеинраала ҩра уаҟәыҵыр акәхо. Мап, сара апоет сеиҿӡам, абри аҟынтәи сара иаҳагьы исгәаԥхеит, аҳәашьа уахьақәшәаз ари аҭыԥҳацәа ирбар, даара иамыԥхьозар ҟалап ҳәа аусқәа дырцәгьон. Скарахан аҵәаҵла сахьаҵатәаз, иалахәмаруан аԥшалас сыхцәы, бзиа сбара иақәымшәаз анашан, исыхькьысуазшәа итәыму лнапы. Сымчыдаха амра сагьаҵахеит, сымзыздаха амҩа сзықәхаз, инҵәамҭадоуп, икьаҳәуп уи анасыԥ, исзызшәада ислахьынҵахарц? Адәқәа раартра сахьынӡанаԥшы-ааԥшуа, идыриаҵәеит сылаӷырӡ ахш, шьҭа шьыжьынӡа алакәқәа еиҭасҳәалап, сагьырхыччалап аӡәгьы ишимаҳац. Иԥсҭашәара ааҭрысып ишәаӡыӡо, сзеигәырӷьо ҳәа ак шнымхаз збалак, дагьызма, аха башами сзыҟоу, иарбан зҵаароу изауша аҭак? Скарахан аҵәаҵла сахьаҵатәаз, аԥшалас маӡак сзаанагеит. Агәырӷьара нымхеит ишнымхаз еиԥш, уара узыҳәан уаҳа гәырҩа. Ԥсеибаркыгас иумаз, уззышәаҳәоз, ииасит аамҭа уажәшьҭа. Ишымқәацо аҭынчра ақәаҵаҿ еиԥш, деизҳарадоуп изыцәцаз агәырҩа. Адәқәа раартра идыриаҵәеит сылаӷырӡ ахш. Уи аӡәгьы имҳәаӡац аԥсуа поезиаҿы, иара абызшәаҿгьы аӡәгьы имҳәаӡац. Уара ишԥоубо уи, иара ахаҭа ааима убригьы убас ишԥаҟоу? Нас, адәқәа раартра идыриаҵәеит сылаӷырӡ ахш. Сара иаразнак схаҿы иааит, избеит иара, асахьагьы збеит, афилософиагьы саҳаит. Уара ишԥаузааиуеи? Ус, аԥхьаҩ дшахәаԥшуа са сзахәаԥшӡом абжеиҳарала. Алшара сымаӡам уҳәаргьы ҟалоит, избанзар абри актәи ацәаҳәа ануклак, аҵыхәа ануклак, иақьад ианануҵалак, нас абри ацәқәырԥа еишьҭаланы ишааиуа еиԥш, уазымхәыцӡакәа, иара абри ацәырҵра иалагоит, насгьы, ишаҳҳәаз еиԥш, абызшәа адырра ахьсыгхо, иара абызшәа ахаҭа сыҵгәаны, аритм мацарала ажәа шьақәнаргылоит. Аритмала. Аиеи, аритмикала. Ари адәартрақәа идыриаҵәаз атәы уҳәозар, уи уажәы са сагәылаланы аилыркаара салагар, аилыргара уаҳа назҭахымкәа имариоу акоуп. Адәқәа раартра аиаҵәара, абри алаӷырӡ ԥштәыдами иара ахаҭа, абни аиаҵәара аныҷҷало асаркьа еиԥш иариаҵәоит, иаанахәоит аԥштәы, уаҳа акагьы. Абри уабыржә исоуҳәаз зегьы апоет иаша, апоет цәҟьа иҩышьоуп иудыруаз, иара убыс ауп апоет дшыҩуа ҳәа иԥхьаӡоуп. Ажәа анашан, анашан. Уи ажәарқәа рҿы иуԥылаӡом анашан ҳәа. Уара иабантәи иааугеи? Анашан рҳәоит, уара анашан ҳәоуп ишуҳәаз. Дызусҭада анашан? Уи дызусҭа, реиқәыԥхьаӡара рацәахоит. Иашан. Еизгараны, аха еизго хаҿуп, аха анашан ухы шаурхәо, апоезиатә терминны иҟалеит, убригьы даара сеигәырӷьеит уажәы. Аслан, уара саҭоумҵан, уара уажәеинраалақәа реилыргарахь уқәсыршәо. Аха сара даара интерес сызкит убызшәа, даҽакы уаҳзаԥхь, нас убыс даҽакы гәасҭар сҭахуп. Ааигәа иумазар, нас, усзаԥхь. Ус, иахьӡу, снапқәа злаҿаҳәаз ԥшәыртлазар, сыҳәарагьы аҭахӡам. Ну, так, ари гәаҳҭахьеит. Иаҳҳәап, абри атәы сҳәозар, абыржәы ишьҭысхыз, абри ашәаны иаԥысҵеит сҳәару сыздырам, избанзар, иара аритм инақәыршәаны иҩуп. Абри аҩра саналагаз, жәак-ҩажәак рыхәмарны сышрызхәыцуаз, шәак сгәалашәо, џьа исаҳахьоу иара ак шьақәгылоу, аритм сызцәырнагеит, сашьҭаланы изҩыз акоуп, сиужетны иалҵуазгьы сыздырӡомызт аханатә. Нас саналга, санахәаԥш, санеиҭаԥхьа. Иуаҳахьоу ритмк анеиҭоуҳәо ауп. Убас шәагәасҭеит, џьара абри абжьасцәа зшәу аметрикагь џьара избеит. Акәхап, избанзар уи санаԥхьоз убасҟак игәы шьҭыхны, инашьананы избеит, убасҟак иашәаны, иара урысшәалак сахьаԥхьаз, аха убыс акалашәа ибзианы еиҭаган, хымԥада, нас иаанымхеит сыҩныҵҟа. Уажә схы иадыскылар сҭахӡам уи атермин, аха абри ак зыҩуа иҩныҵҟатәи аԥсабара злашьақәгылаз акы акәхеит. Сышьҭахь дгылоуп аӡәы, иҵәахуп ихаҿы, иарма напы иакуп ацәашьы, ихылҵуам шьҭыбжьык, иҿыцшәом ажәак, дызлеилаҳәо шәуп еиқәаны. Сахьнанаго сымҩа сыздырӡом саргьы, ишазымдыруа амҩа ахаҭа, Анцәа дыҟазар снеигарц азы сиҳәар сҭахын, аха сацәыԥхашьеит сажәа сара. Инымҵәаӡо амҩақәа рсабар ԥыруа, еимыздоит еимдашьа зҭахым. Сақәгәыӷуеит, снеир дахьымнеиц аӡәы, сыҩбара нҵәап убра. Саннеилак, саԥхыӡуеит уаҩ дзымбац дук аҟны, игылазаауеит асаркьа убра. Уажәраанӡа сышьҭахь игылаз дызбап, лабҿаба, сара сшибоз иара. Ус иасҳәап, уазусҭада адырра зҭахым, акызаҵәык суҳәоит усҟәаҵ, сызаҵәра сзааныжь, сашьцылап лассы, уаналаӡлак аҭацәыра уаазгаз. Аха избоит иахьагьы иҟалаша уажәшьҭа, лашьцарала еибыҭоу ихаҿы, ԥышәарччак знымшуаз аханатә иаартны, исықәикуп иҭацәы илакҭа. Сыҭрысны снаԥшып, шьҭахьҟа сааҳәны, ҭацәырахоит хымԥада уа, иӡыҭуа ацәашьы иаблап сарма напы, аҿыц сиркып иара. Сара аԥхьа саналагоз, ари уажәеинраала саԥхьахьеит, Facebook аҿы саԥхьеит. Аԥхьа, ну, ԥсцәаҳа ушьҭахь дгылан избеит, нас ԥыҭрак ашьҭахь сышнеиуаз, иаҳа иҭбаахеит аҵакы, нас иаҳа философиатә. Даара исгәаԥхоит абри уажәеинраалақәа рбызшәа ҷыдара анаҩсгьы афилософиатә ҵакы ахьрымоу. Уара даара ихәыцуа ҷкәыноуп, сара игәасҭеит абри, ирацәаны уаԥхьоит, усоума? Насгьы аԥсшәаҿгьы ушаԥхьахьоу здыруеит, уи Даур Занҭариа ушиԥхьахьоу хымԥада издыруеит, ус ами? Нас аурыс классика ҳәа анаҩстәи узыԥхьақәода иаҳа? Уи Даур итәы шәҳәозар, азааҭгылара аҭахуп. Уи иӡбахә анысҳәаз, сыԥхьаӡа убас сҳәоит, дахьсыжәлантәу мацара азыҳәан акәӡам сызиԥхьо, избанзар ԥыҭҩык сақәшәахьеит ҳанеидыркылоз, исҭахӡам убри, цәаҳәак ҳабжьазар сҭахуп, хаз-хазы, нас, ҳшыҩуаз ус ҳҳәап. Аурысцәа ртәы уҳәозар, нас, аԥсуа бызшәа мгәаат, аха абри ак зыҩуа иеиԥш сшьақәгылеит ҳәа исыԥхьаӡоит урысшәа бызшәала, аурысшәала. Нас, ишысҳәаз еиԥш, аԥсшәа шыздыруа сгәалашәаны, нас аԥсшәа иамуит, ахы цәырнагеит, ахы цәырнагеит, сагьашьҭанагалеит, аиеи. Ҩбызшәак, урысшәала, ԥсышәала изҩуа хәыҷык уи еиуеиԥшым акқәа роуп, ҩыџьа ҩуазшәа уҳәаргьы ауеит. Уи акы иазгәасҭар сҭахуп, сара сануԥхьоз иагәасҭеит, нас урысшәала уажәы зегьы иаргәаҟуеит урысшәала аҩра, ҳара ҳашәҟәыҩҩцәа бзиақәагьы ирҭахуп урысшәала ирҩыр, иҩуагьы ыҟоуп. Иаҳҳәап, алшарақәа рацәаны ирнаҭоит. Уара урысшәала иааӡо, урысшәала иҩуа, абри иаалырҟьаны аԥсшәахь уахьиасыз уи машәыршәа иҟамлаӡеит, ҳәарада. Убри угәалашәалар сҭахуп. Нас Даур иҟны. Уи Даур саниԥхьоз, уи зынӡа ԥышәараҵәҟьан, избанзар, ну, ԥсышәак сҳәоит, хымԥада, ари изыҩқәо, нас, шьҭа сгәы иахьынӡаҭаху еиқәыршәаны, еихышәшәоит, ижәеинраалаҵәҟьаны, абри изҩыз дпоетҵәҟьоуп уҳәартә еиԥш, макьана исыԥхьаӡаӡом, аха бызшәак здыруеит уеизгьы. Аилибакаашьа азыҳәан исызхоит, аилибакааразы. Даур итәы зысҳәо, убасҟак иԥышәараны исызцәырҵит, Енџьы Ҳаным зразҟы зцымныҟәаз, амама, зынасыԥ зцымныҟәази Чу Иақәыԥи разҟы санрыԥхьоз, аԥхьара саналага, абыржә еиԥш исгәалашәоит, сзыԥхьо ԥсышәоуп. Ҭыԥ-ҭыԥла сшааиуа, аилкаашьа сақәымшәеи, ииҳәеи абри, аха азааҭгылара сҭахымкәа, убасҟак саланагалан аԥхьара саҿын, ибжьашәаны ицеит анаҩс, нас ԥыҭраамҭак ашьҭахь саназыхынҳәы убри ашәҟәы ҿыцны саԥхьеит, зегьы еилкааны салгеит, цәгьамкәа. Сазыхынҳәын исыԥшаан абни аҭыԥ, аԥхьа сеилымкаа саԥхьан, уара иузеилымкааи, иҟалеи, иара ажәабжь ахаҭа усҟак убызшәа шьҭнахуеит, убызшәа, са сыбызшәа иазнарҳаит, егьснарҵеит, аҩынтәраан саназааҭгыл, шьҭа. Избанзар, уи аҵакы, мамзар амифологиатә хәыцрақәа иалоу, уи уара еилумкаар ҟалаӡомызт, узыҟаҵоуп, абызшәа акәын иуцәахьанҭаз. Аиеи. Уажәраанӡагьы аҵара саҿуп. Абри изҩуа зегьы ҽазыршьцылароуп абри ашкол аҿы ишаҳҩыз еиԥш. Аиеи, избоит, аха убас ссиршәа иалҵуеит иара абри ушақәымгәыӷӡо, уахьықәымгәыӷӡо, ус аӡәгьы дыҩӡом зынӡа. Убри аҟынтәи даара угәы уҽаныз. Сара исҳәар исҭаху, уара уабацәа зынӡа уреиԥшӡам, уаби уаб иашьеи, нас урҭ аӷьламқәа реиԥш еибашьуан, аха аԥсҭазаараҿ ус ԥхашьа-ԥхаҵо иҟаз ракәӡамызт, амца зхылҟьоз уаҩын. Уаргьы уаныҩуа убас дара реиԥш уҟоуп, аха аԥсҭазаараҿ уԥхашьаҩуп. Ишԥаҟоу абри? Ус ишаҟалаз сыздырам, уажәы аиҵбы аиҳабы итәы шимҳәаша, нас уажәы саақәгьежьааны саб итәы шԥасҳәо? Ус егьахәҭаӡам. Сара уара утәоуп сзызҵааз. Сара закәытә Уара уԥхашьаҩуп аԥсҭазаараҿы. Сыԥхашьаҩ, схы цәырызго ҳәа, цәыргатәуп ҳәа исыԥхьаӡаӡом. Иҟасҵеи, ма уаҩы имбаша, уажә саазааҭгыланы схаӡыргара салагартә еиԥш. Аҳа, иаша. Нас зегь акоуп, уҩуеит, иуҭахуп, еилыскааит, даҽакы уаҳзаԥхьеи, нас иаҳа. Иара аԥсуа поезиаҿы сахьынӡаԥхьаз, иахьынӡеилыскаазгьы, нас, ҳара ҳажәлар абаҩхатәра шыҟоу, аҟазшьақәа шыҟоу ала, рацәак, иаҳҳәап, аҩныҵҟатәи аԥсабаратә цәаныррақәак рыхцәажәара иаԥӡамызт, аха нас аӡәы ицәыригеит, аӡәы иаҳа дазааҭгылеит, абри алирикатә жәеинраала санаԥхьоз еиԥш, ишышәҳәаз еиԥш, абри аԥсуа хаҵа иимҳәашақәа шцәырҵыз еиԥш убра. Аха алирикатә атәы еилкаауп уи, нас, ицәыраҳго, иаҳҵәахуа, игәазырҳаго цәаныррақәоуп, хымԥада. Сара сазааҭгылар сҭахын абри аурысцәа рклассика акәу, иаҳҳәап, афранцызцәа ржәеинраалаҩцәа, Артиур Рембо иакәу, Шарль Бодлер иакәу, убырҭ абри ауаҩытәыҩса иԥсабара ашәтәахьала иахцәажәон, убыс ирыҩуан, ԥсышәала иара атермин иҟазаргьы са исыздырӡом. Урысшәала иҳәеи? Тёмная сторона. Вот абри абжьааԥны агәырҩа, абри ауаҩы игәы иҵхоз, дызфо ацәаныррақәа, ахәыцра лашьцақәа. Ахәыцра лашьцақәа зынӡагьы ицәыргаӡам, мамзаргьы, иаҳҳәап, афольклор аҿы, иаҳҳәап, Сасрыҟәа данҭахаз, абри иашәа акәу, аха уигьы ишьҭыхны ирԥшӡаны акалашәа иарбоуп. Сара исҭахын абри, ихьӡ сҳәахьеит, сгәы иҵхоит, изысымҳәеи. Иуҭахуп. Салагазар шьҭа, аиеи. Нас убри ами апоет ииҳәаша, аԥсуа хаҵа изымҳәаша апоет иҳәароуп. Апоет иҳәаша, аха ҳаргьы, иуҭахуп. Ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәами? Аиеи. Аҳәашьа, аха аҳәашьа уақәшәароуп, убриоуп ихадоу, аиеи. Сыхьшәашәан сықәырҵандаз сиарҭа, шьыжьымра агылара сымбарц, ҵхыԥҽыра здырҵо са дсымбандаз, сыԥсы сааныжьны хыхь анхал. Нырцә смырӡакәа сыбжьаӡра ҽеихааит, аԥсцәаҳа сирӡындаз уаха, ишьҭахь шкәакәахааит рымҳәандаз, сыхцәажәара еизо ауаа. Сынхандаз бзиа ажәак сзырзымҳәо, сыԥсрамш қәыршҩыла илашьцааит, сахьҭаржуа тышак, ҵиак мҿиаандаз, сызфо анышә еиқәаҵәахааит. Са сышьҭахь гәырӷьара мацара шәыҩны иаҭааилеит есыҽны, закә лакәу исҳәо, иарбан ԥсыжроу, џьа тышак сашәҭа сцәеижь ҵәахны. Са сызҭаху ҳәа жәҩан аӡә даҵам, са сызҭахыз ҳәа аӡә даанхом, хабарда бжьаӡра еиӷьу акы ыҟам, сдунеи сыԥсахыр тәыла бгом. Сыхьшәашәан сықәырҵандаз сиарҭа, са амра сацгылом уаҵәы, сышәхашәыршт сыҟанаҵ исыцыз, шәлаӷырӡ ҭабааит сара сзы. Аԥхьа изаҳауа дацәшәаргьы ауеит. Аха уара агәырҩа уцуп зехьынџьара, хәыҷык агәырҩа ацраԥуамшь, иуцааиуеит иара. Агәырҩа ҳәа жәытәтәылак бганы, абри сҩыртә еиԥш, сақәзыршәаша цәанырра бааԥс сымаӡамызт. Уҟазара иацны иааиуеит. Мамеиқәарак сҿачны сыҟан, ак саргәамҵит, ак сцәымыӷхеит, сыздырам. Аха мамзаргьы узыԥхьаз аныррак унаҭар ус иҟалом. Сзыԥхьаз анырра акәымкәа, иаҳа иамаругахеит, ишцәырызгаша амҩа сықәнаҵеит. Ари ацәанырра атәы уҳәозар, уаҩы дызмиааиуа акы акәӡам, ианысҩы, иҩны саналга, сгәыԥшәарагьы абри ажәҩан лашьца ахьӡы ианеилго еиԥш, убыс иаалахҿыхын сгәаҟны, иаҟалеи, абри аума изгәырҩо сгәахәит, аха убри алагь сааилгеит, сцәанырра бааԥс атәы уҳәозар, жәеинраалакгьы аасцәырнагеит. Аслан, уеигәырӷьома уара жәеинраала ануҩлак? Сеигәырӷьоит, хымԥада, уадыԥсыланы зны-зынла сызлалгари, абри абра исыргылари, аџьабааи усҟак умч канаԥсоит абри уҩныҵҟатәи узлеибаркуа амчқәа зны-зынла. Иара ацәанырра шаҟа иӷәӷәоу аҟара убысҟак аџьабаагь ацуп аҩра, аха знык иҩны уаналгалак, убыс уфгәышьа ҳәа уаагылоит. Уҭынчхеит. Абри аҩра иуцәагаз амч зегьы ҩынтәны иуханаҵоит. Абри изҩит, салгеит мацара, ицәгьамкәагь бызшәагьы аанарԥшит ҳәа зегь рыла уаргәырӷьоит. Уара зны аҭел сузасит, нас уара ухәыҷуп ҳара ҳзыҳәан, макьана уаҩы уиздырӡом ара ҳахәаԥшыҩцәа. Сара сузасит, аҭел санырзасуа ауаа шьҭыхәачишина ҳәа сарҳәоит еиҳарак. Уара ус уҳәеит, сызлашәыхәари уҳәеит. Иабантәиааугеи уи? Уҩыза ацәажәашьа. Ашәҟәы иагәылсыԥхьеит, избан? Иашаны. Аиеи, аурысцәа ракәу, афранцызцәа ракәу, мама, аурысцәа афранцызцәа ирҿырԥшны ишьҭырх акәу, нас саргьы сажәар иалазгалеит. Еиҭоуган, иугәаԥхан. Насгьы, аиеи. Аха иара уара иухәыцшьоуп, аԥсшәа абжьы хауцеит. Ишԥасҳәари, ҟазшьас изхо иацааиуеит. Нас сызлашәыхәари сҳәоит, избанзар хәарҭак сылазар сҭахуп. Ауаҩы изыҳәан сманшәала, ну, цхыраарак сзыҟаҵозар уаҳа исҭахуи? Уӡырҩы, уара уеиҭагақәа, урҭ нас уажәы макьана иаҳҳәаӡом, ирацәоуп ҳәа ус ами, аха уара уаҿуп, убарҭ аиҭагақәа санрыԥхьо, нас иахьынтәиааугаз здыруеит, ҳәарада, изтәу иаҳарак, нас издыруеит, аха сышнеиуа, абжарак сышнеиуа, абри схы агәра сзымго салагеит, абри иара иҩыма ҳәа. Убыс нас ираԥсышәан, ушԥаҟоу урҭ уеиҭагақәа, ишԥалухуеи, нас ианеиҭауго ажәар ухы иаурхәома, мамзаргьы ауразоуроу абас, убыс уҳәеит џьара, ибыжкны ҳәа, гәҭынчрада ибыжкны ҳәа. Уи аиҭагақәа ртәы уи зынӡа даҽак ҭоурыхуп. Аԥсышәала са стәы анызҩуа, уи абри аҩразы исымоу агәаҳәароуп иаанарԥшуа. Аиҭагатәы уҳәозар, аиҭага ахы инаркны аҵыхәанӡа уи аҟазара изкуп. Исҳәарц исҭаху, аиҭагақәа ртәы уҳәозар, уи даҽа џьабаауп, избанзар, ишысҳәо, аӡә дансазҵаауа, ишысҳәо жәдыр, аҭакс ирысҭо, уара, иара аиҭагатә, нас аиҭагара иазку акы уалгама, мамзар афилологиа акы уҵо? Мамоу, сара иҟоуп ҩба маҭәарк исымам. Убри аиҭагараҿы иаҳагьы исыхәо. Иазку аҵара сымаӡам, сҳәаа ақәнаҵаӡам. Аҳәаақәҵара сымаӡам саанызкыло. Аҩбатәи акгьы сацәыԥхашьаӡам. Ԥынгыла сацәырнагаӡом. Абри саныҩуа еиԥш ишсыцааиуа, аиҭагараҿы убыс еиԥш исызцәырҵуеит, сарманшәалоит аиҭагара аҟны. Аи, абри ҩажәак-хажәак иахьеицааиуа, абри шԥаҟасҵари, ари арахь исыргылар акәым, ус сазааҭгылаӡом, абри знык анапы анасарк, иара анаҩс ицоит. Аи, абри дышԥаиҭазго, сыбызшәа зхару, сдырра зхару ҳәа сазхәыцӡом. Исгәаԥхеит, исҭаххеит, салагеит. Исылшар, исылшеит, иара абызшәа ахаҭа иснарбоит, иара аиҭазшьагьы. Иҟасҵо сырҽхәар сҭахӡам, аха ицәгьамкәа уаҩы еиликаартә еиԥш исыцааиуеит аиҭагақәа. Апоезиа зегь реиҳа ҳара бзиа иҳабоит ритмла еиқәыршәо. Апоет иаша ҳәа изҿу абри слух рымҳәо, абжьы иаҳауазароуп, абри ашәаҳәара илазар, иара иажәеинраалақәа ҽакала иҟалоит, иаҳҳәап, Есенин иеиԥш. Ус акәымкәа иҟоуп убри хәыҷык убри аритм иацымныҟәо, сара даара бзиа избоит белый стих ҳәа изҿу, абас рифмада, ритмда, аха аритм уагь иҟоуп, ҳәарада. Уара убри ашәа иацу аритм уашьҭоушәа збоит, ашәақәагь рҟынтәигьы иоугошәа збоит. Аха уара уаныҩуа, жәабжьнышәа иануҩуа, зны-зынла схәыцуеит, ари апрозахь диасыр зынӡа дузынкылаӡом ҳәа. Уи шԥаҟоу? Зынӡа дааратәырахоит уа, уаҩы дысмыхәо, издыруа зегь цәырызгалоит, еишьҭаргыла, ритми рифми ԥынгыла сызцәырымго, убри азыҳәаноуп макьана жәеинраалала сзааиуа. Аиеи, хымԥада, аритмика, сгәаанагара убыс иҟоуп, абри акы анеиҭоуго, хымԥада, аритм ԥсахны еиҭоугар улшоит, иаҳҳәап, фба-фба цәаҳәала иахьҩу оригиналтә текст ианеиҭоуго, ԥшьба-ԥшьбаны иҟауҵар улшоит, мамзар даҽаџьара ишаны зынӡа 16-16 цәаҳәала еиҭоугар улшоит. Адунеитә практикаҿ ус иҟоуп, аха сара убыс аҭахыра сымоуп, абри иахьынӡалшо, иара аԥсшәа адкылара ахьынӡалшо иақәыршәаны аритмикеи, иахьынӡалшо арифмагьы аиҭагара. Зны-зынла, иаҳҳәап, убас ҿырԥшыгас иаазгар ҟалоит, дыҟан убри азы америкатә поет Едгар Аллан По ҳәа, имоуп ажәеинраала, «Ала» ҳәа ахьӡуп. Иара уажәы зегьы ииашаны исцәеилаҩашьазар, 5 шықәса аҩра даҿын. 5 шықәса дазааҭгыланы, ажәа цыԥхьаӡа иашьҭааиуа, еицыхәмаруа, иара ацәаҳәеи ацәаҳәеи рыбжьара мацара акәымкәа, ацәаҳәа аҩныҵҟа ажәақәа хәмаруа аритмика, убри аҩыза аритмика азцәыригеит, жәаки-жәаки ҭыԥла реиҭныԥсахлара уақәымшәо, убасҟак еиҿкааны иҩуп. Аха уара убра ажәа ирымоу ҳәа иаҟоу еиҭоумгаӡеит. Мамоу, уи изеиҭасымгазгьы атәы сҳәоит. Убри ажәеинраала сгәы иҵхон, абри знымзар-знык ҽнак абри Уа шәеибарҳәацәеит, алаҳәеи уареи, Леноргьы уаҟа. Иара зегь рыла ҳаиналеит уи ажәеинраалеи сареи, агәырҩагьы, аиқәаҵәарагьы, ашәагьы зегьы уа иҟоуп. Сазааҭгылеит, исҭахын абри, уи аԥхьа ԥыҭ-ԥыҭқәак еиҭазгахьан, аха абри схазы ԥышәараны иалысхит. Абри сзеиҭагар ҳәа исыӡбеит. Ас сцәажәаратә еиԥш азин соуеит ҳәа исыԥхьаӡеит, ацәажәара азин соуеит ҳәа сазхәыцит, салагеит аиҭагара, сагьалагеит, нас уажәы иара излаҩу абызшәа аԥшӡара зегьы сзеилымкаауазаргьы, аха изызку аҵакыла, насгьы аиҭагақәа срыԥхьон, хымԥада, еиуеиԥшым еидкылан срыхәаԥшуан, аӡәы иахьеиҭагоз, иаҳҳәап, Бальмонт иеиҭагамҭа, Мережковски иеиҭагамҭа, Зенкевич иеиҭаигаз, абри анеиҭаргоз иагдырхи, иацырҵеи, ишԥадырхәмари ҳәа хԥа-ԥшьба еиҭага срыхәаԥшны, нас оригиналтә текст сахәаԥшны аԥсшәахь еиҭазгон. Аурыс еиҭагақәа срыхәаԥшуан, абри сызнылаз амҩа иашоума ҳәа, иашаны исцааиуама, саргьы иалысхыз иашоума, ажәа неишьа, ажәа ишьҭагылашьа, убас ажәарқәа кы, ҩба, анитәы, аритәы, ԥшьба-хәба ажәар еиуеиԥшым, жәацыԥхьаӡа игәаҭо саҿын, ну, уажәы усҟак уаҩ дысмыхәо атәыла сырбгеит ҳәа акәӡам изысҳәо, аха ԥшьымш рыла. Аԥхьатәи фба-фба цәаҳәала иҩуп иара, аԥхьатәи ҩба санрылга, убасҟак ишсыцааиуаз анызба, иара абызшәа иаднакылеит, аԥсшәа акалашәа иаднакылеит избзианы. Убас аиҭаҵра шалшо анызба, убасҟак саргьы сгәы шьҭнахит, абри инасыгӡандаз ҳәа. Афилософиа аднакылоит аԥсшәа, усоума? Уи зынӡа иара аӡәгьы изанимҵаз сыздырам, усҟан аҩыра ыҟамызу даҽаку, аԥсацәа, хымԥада, еилкаарак рыман. Философиа. Афилософиа акы ыҟан, аха уажәы хәыҷык ҳацәыхарахеит. Уи, убри аиҭага хәыҷык уаҳзаԥхьар ҟалома? Зыхьӡ ҳәам аӡәы дыҩнатәоуп иуада, хышә аатын, алаҳәа ҩнаԥрааит. Аԥсаатә еиқәа анызба ашьҭахь, сгәалаҟазаара аҽаԥсахт, сарыччеит амамеиқәара асахьа иамаз узыршәоз, уи кацәҳәызаргьы хызсоу, иурӡыӡылоит узбо, ижәытәу алаҳәа иоумоу, аҵых аԥшаҳәантә иаало, иарбан хьӡу уара иумоу, аҵых нырцә иахьаԥшаҳәоу? Иаҳәеит алаҳә: Невермор. Машәыршәа исынаҭаз аҭак, саршанхеит аԥсаатә аумак, ҭакс иаҭыԥӡамкәа иаҳәазгьы, ҵакы шамамгьы рацәак, избанзар, мап ацәкра зылшода, дарбанзаалакгьы зыԥсы ҭоу, иуада ҩнаԥран ашәваз инықәтәаз аԥсаатә абара зылшоу, иԥстәу, иԥсаатәу, иуада ҩнаԥран асахьа ахаҟны итәоу, хьӡысгьы иаман Невермор. Аха алаҳәа ахала ахаҳә иахьықәтәаз убри ада, уаҳа даҽа бжьык мыргакәа аԥсы алаҵаны иаҳәон, уаҳа акы ацнамҵеит уи ашьҭахь, хӡыкгьы камшәеит, ашьшьыҳәа еиҭасҳәеит, сҩызцәа сшаанрыжьыз аабыкьа, сгәыӷрақәа шсыцәшәаз уаҵәыҵәҟьа сааныжьны иаргьы цоит. Аԥсаатә ҟырит, Невермор. Аԥсаатә ҟырит, уи даара иаԥсышәоуп, насгьы ажәа хӡы абантә иудыруеи уара, уи даара аԥсшәа бзианы иудыруазароуп, ажәа хӡы захьӡу удыр, ажәар аҟынтә иҭоугама? Хымԥада, сара аԥсшәа здыруеит ҳәа шәамжьааит исыҩуа, ажәарқәа хӡыкгьы камшәеит уҳәеит, аҵысхә иалҵыз, ус ами, хӡысгьы камшәеит. Аиеи, уаҳа еиҭоугақәазеи уара? Макьана аиҭагақәа хәба-фба цыра роуп зынӡа иҟоу, рыцыԥхьаӡа иаҳа ԥышәароуп абри, ԥышәароуп сыбызшәа азы. Иаҳҳәап, ус сналс-аалсны еиуеиԥшым абыржәы, иаҳҳәап, авторк дналхны деиҭазгаӡом. Иаҳҳәап, акы саԥхьоит, акы сгәаласыршәоит, абри акы аасымԥхьашәоит, абри деиҭазгар сҭаххоит ҳәа. Убас улаԥш иҵашәоит, аиеи. Аиеи, сылаԥш иҵашәо зегьы еилымхӡакәа аиҭагара саҿуп, иаҳҳәап, абри Едгар По деиҭазгеит. Цлабрас аӡәы сыхҭа икын, уара иузеиҭагару, иузеиҭагару, иузеиҭагару ҳәа, уара усҟәаҵ, деиҭаӡом, деиҭаӡом, мамоу деиҭаугароуп ҳәа саныхҭаикӡа, ах, иумуӡозар, силаган Иосиф Бродски. Иосиф Бродски дышԥеиҭоугеи? Интересно, ари умоума? Абра џьара иҟазароуп. Усзаԥхьа Бродски итәы даара интересуп. Ари ҩаԥхьа сзыԥхьаз По итәы уҳәозар, иаҳа иманшәалоуп аԥсшәахь аиҭагара, избанзар аҳәоуқәа ӷәӷәоуп, ажәақәагьы ҭыԥ-ҭыԥла еилоу ажәақәа, ажәа рхәмарра рацәоуп, алшара унаҭоит иара аԥсшәа аарԥшра азыҳәан. Бродски итәы уҳәозар, уи зынӡа иԥыҟҟаны иауп. Аиеи, иара ԥшьцәаҳәак рыҟны, нас аурысшәа ус иауеит, ҳәоук наигӡоит, иара ахырԥага икылхны. Аҩныҵҟатәи арифмақәа рыла ирхәмарны, ԥсышәала излауҳәои? Ииҳәаз абжа ԥсышәала ҩажәак-хажәак азхоит иаурԥшырц азыҳәан. Аха исмуӡеит, ԥыҭҩыкгьы сеисит, ус еиҭагаӡам, аха сырзыӡырҩуама? Саанызкылаз зегь сырзыӡырҩуазгьы. Мать говорит Христу: «Ты мой сын или мой Бог, ты прибит к кресту, как я пойду домой?» абас еиҭага-еиҭаганы аҳәахәҭа. Сԥоу сынцәоуп, бара сыбтәуп, игәныскылеит уцәаҳәа. Уԥхамшьакәа уаҳзаԥхь. Қьырса иалҳәеит иан, сара усԥоу ма сара усынцәоу, укыдуп аџьар, аҩныҟа ишԥасылшо ацара? Сызлахысуеи ашәхымс, еилымкаа имыӡбакәа, усԥоу ма сынцәоу акәу, хаҭала убзоу ма уԥсу? Иара аҭак ҟаиҵоит, сыбзоу мамзаргьы сыԥсу, зегьы акоуп, аԥҳәыс, сԥоу, сынцәоу, сыбтәуп. Даара ибзиаӡаны иҭоукит, даараӡа. Аиеи, маҷк уԥхашьашәа уаԥхьоит, аха егьыс уаҳа анызҭахым ауп. Бродски «Пилигримы» салаган сара зны аиҭагара, «Пилигримы», даара иуадаҩуп Бродски иеиҭагара, ҳәарада. Уара бзиа иубозеи, иаҳҳәап, апоезиа акәу, апроза акәу, аԥсуа литератураҿы уаԥхьахьоума ус, нас? Даур Занҭариа ушиԥхьоз еилыскааит, ани ажәа аҭмақәа афольклор аҟынтәи иакәӡам, Даур иҟынтәи иааугеит, ус ами? Сақәышәкит уи ажәа, уи ицәызӷьычит, акы сзицәыԥхашьо, изгеит, хархәара асҭеит, иманшәалахеит, аиеи. Уаҳа аӡәыр уиԥхьо? Ауаа ахьеизо жәак уоурц азыҳәан узыԥхьара иахәҭоу саԥхьахьеит. Ашкол аҿы акәын, нас ашкол аҿы хәҭа-хәҭала иҳарҭоз, нас инҭкааны саԥхьон, хымԥада. Уажәы шәсазҵаара, аиаша шәасҳәоит, исзеиҭамҳәозаргьы, аха ашәҟәы, нас ашәҟәы аԥхьара зызкуи? Абри гәалашәарала аиҭаҳәара акәӡам. Цәаныррас иузцәырнагази, убри ацәанырра агәалашәараҿы иаанхоит, аиеи. Убри ала аҩны, ахәыцрақәа, аҩны шдыргыло еиԥш, хаҳәцыԥхьаӡа, нас аҵыхәан ами иныҩнихо. Аиеи. Саргьы убас анак саԥхьеит, арак саԥхьеит, ани сгәалашәеит, ари сгәалашәеит, ара цыԥҵәахак, ана цыԥҵәахак. Шԥеилысхуеи? Зегь бзиоуп, ашәҟәы бзиоуп ахаҭа, изымҩлакгьы. Ииашан. Аус абоуеи уара? Сара уажәы ҩышықәсаҟа раҟара еиҿкаау Аԥсны Медиа ҳәа иҟоу ахолдинг аҿы, Аԥсны Пресс ахәҭаҿы аус зуеит. Ушԥаҩуа, урысшәала акәу, аԥсышәала акәу? Уа сара сыҩӡом. Акорреспондентцәа иҳамоу ирыҩуа, сара нас аинтернет ахь адәықәҵароуп снапы зызку. Уахылаԥшуеит, аҳа. Еилыскааит. Ус уара ажурналистика аганахьала уҩӡом, ус еилыскааит. Уи бзиоуп даара уара. Ажурналистика, сеиҳабы ишсалҳәаз еиԥш, ажурналистика азы аҩра абри иаԥхьо еиликаароуп. Убра дыҟазшәа иааркьаҿны ҵакыла ихарҭәаны. Сара, са Уара уҩыза уҭахӡам. Аҩра инеиҵыхны, 15-16 иҿарҵәы ибжьаргыланы, ани иазааҭгылода нысҟак, уажәы насгьы ҳаԥсҭазаара ус ишыҟалаз, зегьы ирццакны, ирццакны, ирласны аилкаара анагара аҭахыми. Уара аԥсуа ҷкәын замана, аха акалашәа уинтересуп, уара, сара уҩлар даара исҭахуп, избан акәзар, ҳара дҳаман абас ахы иақәиҭны изыҩуаз аԥсшәа, ажәеинраала, геометрика иашьҭамыз арифма дашьҭан, аха иара абас ахы иақәиҭны изыҩуаз Иуа Коӷониа, аха уи иара ԥсышәала дыҩуан, аԥсшәа дагәылан. Уара акала цәалашәарыла аԥсшәаҿы унеит, убри мариаӡам иара, иахьа уареи сареи зынӡа раԥхьаӡатәи ушьаҿақәа цәырганы ахәаԥшыҩцәа ицрыбарц салагеит, уи бзиаӡам иара, ҳәарада издыруеит, аха мыцхәгьы иуқәӡбар сҭахӡам, аха ушыргәаԥхо здыруеит азыҳәан, убри ани уара макьана иԥушәақәагьы иџьаршьаша урҭ макьана ицәрысымгар ауан, аха абри убасшәа избеит, аԥсшәа, абри иахьатәи ҳаԥсшәа, абас аԥыҽҽра иалагаз еиԥш акәымкәа, зынӡа иҿыцны, зынӡа ҿыц ахала ицәырҵызшәа убас иуҳәоит уара, зегьы зыбзоуроу абри аҩныҵҟатәи иумоу ахақәиҭроуп. Уи аӡәы иуеиҳәан еиԥш, Занҭариа зегь шәахьыҩуаз аҳан акәымкәа, уаҳа ианамуа, уаҳа ԥсыхәа анумам уҩуеит, убри аҟынтәи акагьы уацәымшәар сҭахуп, аха даара иуадаҩуп ари аус, даараӡа иуадаҩуп. Ари иахьатәи ҳаамҭа зегьы ԥарада шьаҿак анузаамҵо, абри ухы-уԥсы зегьы амазароуп, зегь реиҳа уаамҭа акәӡам, ухәыцрақәа амазароуп, умч зегь убри амазароуп, убзиабара зегь убри амазароуп, арахь укәша-мыкәша иҟаз зегь убри уара уҟынтә ирҭахуп. Уара уазхәыцуама убри макьана? Сышԥазымхәыцуеи, уи сқьаадқәа рхы сахьықәуами, изызку зегьы дареи ҳахьзеимналаз. Иашаны, ибзиоуп. Жәеинраалоума, еиҭагоума, даҽакы ԥшааны уаҳзаԥхьар сҭахуп. Ижәуазар, абра даҽа еиҭагак аанхеит. Ари Николаи Алексеевич Некрасов ииҩыз жәеинраалоуп. Некрасов еиҭагара иаҳа имариазароуп. Аиеи, изысҳәеи? Имариазар акәхап, уи, избанзар уи иаԥхьа ԥыҭк еиҭазгахьан, издыруан шьҭа аус шауа. Аиеи, насгьы уажәы схы идыскылоит ҳәа акәым, аха сзыԥхьаз, сзыӡырҩхьоу, сызхәаԥшхьоу, абри ихҳәааны иҭыху иҩуп. Ҟазшьала аизааигәара ҳамоуп џьара-џьара. Иара амаца дасуан умҳәозар, сара убри ак сыгхеит, убри ак ҟасҵаӡом, иганахьала аиԥш ак ҳамоуп. Ари Насгьы дҭауадан. Дбеиан. Убрагьы ҳаилыҵит сара. Сара сынхаҩуп. Ари ажәеинраала урысшәала «Еду ли ночью по улице тёмной» ахьӡуп, нас «Инципит Лоус» иахьӡуп, актәи ацәаҳәала, абас ирхәмарны иҩуеит, «Еду ли ночью по улице тёмной», абас хԥа-хԥа џьара ишаны, акалашәа изаманан иалҵит, исҭахын иара убри аритмика ансырхарц. Иалҵуа, иалымҵуа шәара исашәҳәа. Нас ҳазбаз аӡәы дасны, дызусҭада ицәырыжәгаз ҳәа ишәаиҳәап. Амҩа лашьцала аҵых сагәылсуоу, аԥшацәгьа сазыӡырҩуоу, амш еихашьшьы, ачымазаҩ сҩыза, ахымхәа, аҩныда, аҭәмақәа угага сызцәырҵуеит лассы, агәхьаа сызцәырнагап иргәаҟго азхәыцра, бацәымӷын бара, блахьынҵа, бхәыҷнаҵы, хаҿшҭа лашьца баб дагьӷаран, дагьыцәгьан, хаҵагьы бцеит, бзиа дшыббоз ҽаӡәы. Исаӡгьы цәгьан бара бшәымаз ибықәшәаз, ибааԥсын иҟазшьа, ихьанҭан инапы, бҽабымҭеит, башьҭалан бцеит ахақәиҭра, аха абзиараз акәмызт сыбԥылаз саргьы. Анаҩсан, анаҩсан, иаҳа-реиҳа Ихазыноуп, ихазынаӡаны еиҭоугеит. Некрасов уажә иаҳауазгьы иага дуеигәырӷьарын. Аԥсшәа иҵазҭгьы, исеиҳәарын гхас иҟалаз, инасышьҭыз, еиӷьны ишҟасҵаз, аха. Аслан, уара убас еиԥш иҷкәыноуп, ашаблон захьӡу умаӡам, џьаргьы иумаӡам. Аҵара сахьымӡаӡеит ауп. Уара аҵара уаламгаӡеи? Аҵара салгеит, аҵара, аха ашкол аҿы аҵара уҵон, ауниверситет аҿы аҵара уҵон, ус ами, аха ашаблон зынӡа иумоуӡеит. Убри шԥаҟоу? Избанзар, сара сузҵааит, дмариамзи Некрасов сҳәан, имариоуп зысҳәо иҳәан, ус ахәыцра узцәырҵит. Зегьы-зегьы ус шаблон акагьы ацәажәараҿгьы уазнеиӡом, зынӡа иумаӡам. Хап, уи даҽа ҭагылазаашьак ҳақәшәаны ҳалацәажәозгьы иаҳҳәап, изакәымзаалакгьы апоезиада, аԥсуа рԥыс ишихәҭоу, сыбжьы шьҭымхӡакәа, сылаԥш шьҭымхӡакәа сцәажәарын, аха ари атәы ара снапы злаку абри заҵәык хаҳәырҵәыла сазгылоит, сазықәԥоит, убри азыҳәан ҳзышьцыло абри аиҿцәажәара шаблонқәак сырхысыргьы ҟалоит ишахәҭам. Даараӡа, даараӡа ақәҿиарақәа узеиӷьасшьоит, ачҳара узеиӷьасшьоит, амч, агәамч, зегьы-зегьы узеиӷьасшьоит. Ҳаҭыр зқәу сахәаԥшыҩцәа, ҽазныкгьы ишәасҳәоит, игәнышәкыл абри ахьӡ, Аслан Асҭамыр-иԥа Занҭариа, аԥсуа бызшәа ҿыцны бзиа збаз, ҿыцны иазгылаз, мышкызны даараӡа шәзеигәырӷьо рԥысхоит, поетхоит. Шәҟәыҩҩхаргьы ҟалоит, апрозахь диасыргьы ҟалоит, исыздырӡом макьана изакәу, аха убас иҟалоит. Даараӡа иҭабуп, Аслан, уара, убас сацәшәон абрахь уааԥхьара, избан акәзар, аӡыхь убас ахы ҵнахуама, нас џьара ицома, аҽарыцқьома, иара иаусуп, ҳәарада, аха нас ауаҩы аӡыхь ада ԥсыхәа имаӡам, убри аҟынтәи ианеиҵихуа аӡыхь, убра аӡыхтара анааиҵо, ма убас еиԥш, абас аӡымҵарс еиԥш иҟаиҵар ҟалоит, ахьхьаҳәа ицо, абӷьыжәра илаӡом, мамзаргьы абас иҭачны ианыҟауа иаҟьашьыр ҟалоит, акы аҽарыцқьатәхоит, убыс иҟоуп, аха сара сымшәаӡакәа зегь акоуп, уаасыԥхьеит, аӡы ахьыҵнахуагьы гәасҭар сҭахын, даҽазныкгьы аманшәалара узеиӷьасшьоит. Ҭабуп, шәахьсыԥхьазгьы ҭабуп, хынтәуп иахьысҳәо, аха аԥсуа рԥыс ихәҭам аҳәара, ацәажәара, абжьаргара азин ахьсышәҭазгьы ҭабуп. Аԥсуа поетцәа ртәы шәҟәы ихар ҟаларгьы шәҳәеит, аха сыҟамлари? Сзацәыԥхашьоит. Ҭабуп, даараӡа сыҟаҵаны. Абзиара, аԥсуа хаҵа ииҳәаша, иимҳәаша ҳәа исҳәаз, уи сара сызҿыз, апоет изцәыргоит убарҭ зегьы, апоетума, апоетессума. Ԥыҭҩык апоетцәагьы иранаршьаӡом, ҩыза аарԥшрақәа. Иашан, иашан, уи ус анакәха, ҳәашьа дақәымшәаӡеит, иҭабуп даараӡа зегьы рзы.